Bapak ibu-ibu kaum muslimin wal muslimat, sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah, kita kembali bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kembali Allah pertemukan kita di majlis yang mulia, yakni majlis ilmu. Bahkan Rasulullah dalam hadis beliau mengatakan, orang yang lalu lewat di taman surga maka hendaklah dia berhenti. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah? Wahai Rasul, apa itu taman surga? Kecik Nabi, majalisul ilmi au majalisul zikri. Majlis-majlis ilmu adalah taman surga. Bapak Ibu jamaah rahmati Allah, insyaallah pembahasan kita pada malam hari ini mengenai hukum mengkasar salat. Mungkin kita langsungkan dengan menjamak. Kadang-kadang Bapak Ibu belum juga berbeda bagi awak aku yang mengkasar, aku yang menjamak. Mengkasar itu memendekkan, meringkaskan. Salat yang boleh dikasar, salat yang jumlah rakaatnya ampe. Zuhur, asar, isya. Maghrib ada kasarnya? Tidak ada. Tapi kalau jamak ada. Kalau menjamak salat, jamak salat nan siang dua, salat yang malam dua. Jadi kalau apa menjamak, jamakkan zuhur dan asar, jamakkan maghrib dan isya. Tidak boleh menjamak maghrib dan asar. Dek maghrib solat malam, isya pun malam. Zuhur solat siang, asar solat siang. Kalau menjamak, menggabungkan waktu salat. Jadi beda dulu ayang jamak, ayang kasar. Kalau kasar meringkaskan salat yang ampe kita buat dua, itu kasar. Sedangkan jamak mengumpulkan waktu yang empat tetap dibuat empat, tapi ditarik ke muka. Namanya jamak takdim. Contoh, ada apa ibu yang musafir di siko, pas maghrib tadi lewat di siko. Apa kepika ma? Ambo kepika pasaman ustaz. Di ma pak pasamannya? Tuah simpang ampe. Ya. Sudah tu apa singgah di siko salat. Ya, hanya awak musafir mah. Maka kita boleh menjamakkan isya ke maghrib. Sudah dikarajokan maghrib 3 rakaat, kita langsung berdiri laksanakan isya 4 rakaat. Namanya jamak takdim. Rupanya terbalik Bapak Ibu. Apa lewat di siko atau tidak berhenti? Ditanya ke sopir, Pak sopir, jam berapa atau berhenti? Beko jam 8. Wak berhenti sebeko. Keciknya kawak contohnya di Maninjau. Contoh. Hanya Pak ketika maghrib niat, aku jamakkan maghribku ke isya. Namanya jamak takhir. Beko berhenti atau jam 8, wak bau luak lah suci awak laksanakan maghrib 3 rakaat, sudah maghrib isya 4 rakaat. Ustaz, kalau isya dulu maghrib tu boleh. Kenapa? Mukhayyar dalam isya fikih. Kita diberi pilih. Kalau jamak takdim dulukan nan dahulu. Kalau jamak takhir kita boleh memilih dulukan nan dahulu jadi, dulukan nan punya waktu pun jadi.
Alah paham ibu, ayang jamak, ayang kasar. Nah, beko ustaz ada lo jamak kasar, boleh? Bantu tadi, kalau maghrib, kalau isya kita jamak kasarkan ke maghrib, maghrib buat 3, isya beko buat 2. Artinya kalau asar kita jamak kasarkan ke zuhur, zuhur dibuat 2 rakaat, sudah salam, berdiri, niatkan asar, buat 2 rakaat. Artinya kok tangguh anggo ibu le mengerti. Lain alhamdulillah. Ambo tu nabi hati ambo. Ya. Tidak bisa kita kok. Tapi menjamak dan mengkasar salat ini dalam kitab fikih khamsatu syara'id, ada 5 syarat. Jadi kita boleh menjamak, boleh mengkasar salat, syaratnya ada 5. Yang pertama, ayyakuna safaruhu fi ghairi maksiyah. Pertama, perjalanan orang yang menjamak atau mengkasar bukan safar maksiat. Safar go bahasa Arab artinya perjalanan. Safar go ada safar mubah, ada safar wajib, ada safar sunat, ada safar haram. Ampe bu ya, ada safar mubah. Perjalanan hukumnya boleh. Kama apa aja Pak Haji Malin bertangguh? Kami raun-raun Ustaz. Kama Pak Haji Piraun? Ke Solo kami raun. Itu safarnya mubah. Makna mubah boleh. Mencicit nagari orang go boleh. Tapi tambah dan nilainya nampak dawa bahasa Allah Maha Berkuasa. Awak payak ke Riau Pak, ambo pai ke Indrapura, anu namanya kah? Siak. Dicalik kampung orang data sadata-datanya. Suuk kida sawit. Yo. Nampak auto balak pakai kayu nampak dawa. Hanya tiwa yo kayu Allah Subhanahu wa taala. Itu safarnya mubah, bisa bernilai ibadat. Ada safar yang wajib. Tiba-tiba apa awal hilang. Kama beliau pai ke Jambi, manga ke Jambi, pai mantakan utang. Belum pernah manggalih di Jambi dulu. Rupanya basangkui utang di sinan. Pailah beliau pai mantakan utang ke sinan. Mengantarkan hutang orang itu safarnya wajib. Pai ke Makkah yang pertama safar wajib. Umrah yang pertama safarnya wajib. Ada safar sunat. Ma yang sunat termasuk pai haji nan kedua kali, umrah nan kedua kali, itu safarnya hukumnya sunat. Ada safar yang haram, safar maksiat. Contoh apa ibu? Musaji ibu lah lama bana, dibangun baru, kurang dana bangun musaji. Barangkiklah Pak Haji Edward, jo Pak Haji Malin, Ustaz. Kama beliau ke Malaysia, manga pai ke Genteng Helen, manga pai bajudi. Tentu menang Ustaz. Kalau menang beko dibuat musaji. Gonya. Itu safar maksiat. Jadi kaji awak boleh menjamak mengkasar salat pertama kalau safar kita bukan safar yang maksiat. Ibu kama besok bu manjlik cucu ke Pekanbaru, sunat boleh ibu menjamak? Boleh.
Apa kama besok apa ke Palembang manga ada undangan baralik wajib menghadiri undangan. Kalau ditampai undangan cako ndak ada maksiat boleh baik. Kama nak ibu sekolah ke Jawa sapanya sunat karena dia menuntut ilmu. Maka dalam perjalanan orang go boleh menjamak dan mengkasar salat. Ustaz, kenapa safar maksiat tidak diizinkan mengkasar dan menjamak? Kata ulama fikih, li'anna kasras salah rukhsah. Mengkasar salat itu merupakan sebuah rukhsah. Ayat rukhsah keringanan dari agama. Hukum agama go dua. Ada rukhsah, ada azimah namanya. Yang azimah tu hukum yang diberlakukan oleh Allah, ba'a turunnya bantu tu lakukan. Contoh, apa serta go maghrib pada rakaat 3 tu azimah. Ya. Awak cakap sembahyang asar pada rakaat ampe itu azimah. Ternyata Bapak Ibu, awak dalam perjalanan maka salat yang ampe rakaat tadi boleh dibuat 2. Itu namanya rukhsah keringanan. Kata ulama kita, warrukhsu la tunatu bil ma'asi. Rukhsah itu tidak bisa disangkutkan dengan perbuatan maksiat. Jadi keringanan itu baru berlaku kalau tidak dalam perbuatan maksiat. Hati-hati ya Pak Ibu. Ibu punya anak gadis, dibawanya dia anak bujang pergi ke pasisir. Ya, pergi manga, pergi tahun baru. Tanya mbak cik ibu, le boleh dalam perjalanan anak cakap mengkasar sembahyang? Boleh Pak Ji? Kau tak boleh? Dek safarnya safar maksiat. Kau kadang-kadang kau nyopai raun berdua, hanyalah manjamak dengan berdua. Nyolah mengkasar lo nyo. Karena perjalanan laki-laki perempuan yang tidak ada ikatan pernikahan dan hanya ndak mahram, itu jalannya jalan maksiat. Hati-hati Pak. Kama Pak Haji Edward? Pak Haji Edward maaf lari ke Palembang. Manga orang banyak minta utang, lari beliau. Lari itu maksiat atau tidak? Maksiat. Maka dalam perjalanan Bapak Ibu yang lari dari hutang tidak boleh menjamak, tidak boleh mengkasar. Makanya syarat safar yang pertama, safarnya mesti safar yang bukan maksiat. Berapa macam safar cukup Bu? Sampai pertama safar wajib, safar sunat, safar mubah, safar haram atau maksiat. Tambah celai Pak, safarudin. Sikul ya Pak ya? Ya. Bukannya Pak sampai lo nak? Kita Ustaz safar gue 5 Pak Dewan. Ya. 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 Celai Ustaz? Ya. Safarudin ya. Nyampe. Kemudian yang kedua, antakuna musafatus safar, bahwa ada jarak perjalanan itu sittata asyara farsakhan, 16 farsakh. Zihaban pai. Jadi 16 farsakh itu Bapak Ibu diambilkan dari hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana Ibnu Umar wa Ibnu Abbas, adalah Ibnu Umar dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma,
mengkasar keduanya dan berbuka keduanya fi arba'ati burud, pada 4 burud. Ampe burud go adalah 6 balih parsah. Kaji go 2 langsung apa ibu? Maknanya adalah dalam perjalanan awak boleh menjamak mengkasar, dalam perjalanan pun awak boleh berbuka, ndak puasa. Boleh ke bu ya? Wa in kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar. Jika kamu sedang sakit atau dalam perjalanan, kamu boleh tidak berpuasa, ganti sepuasa hari lain. Jadi apa itu kalau pergi ke Jakarta joto nampak orang makan-makan sampai awak, hanya awak ndak baiman lah orang bahnya. Ya, orang puasanya makan-makan ya, Pak. Bukan. Ini mengamalkan firman Allah. Kalau kamu sedang sakit atau dalam perjalanan, boleh tak puasa? Jadi nyambi haknya. Jangan bangih lah, Pak. Ustaz, nya kan apa-apa ada Ustaz. Kata Nabi, as-safaru, safar itu 1 potong dari azab. Apa cibolah tinggalan kampung kau. Banyak takana. Ya. Contoh Syalim kini di Siko, tinggalnya kampungnya Pak. Malam-malam takana orang gay. Kan iya. Kadang-kadang makanlah kurang lama. Tibosen di rumah Pak, walaupun samba ibu di Siko lama-lama, tapi samba di kampung lebih lama daripada samba di Siko. Itu makanya agama memberikan izin. Boleh, go boleh kaya. Ustaz, ambo salamu ka Jawa Ustaz, ndak pernah ndak puasa. Puasa mau taruh. Boleh. Tandanya apa? Ndak ambil hak yang diberikan agama. Umar dan Ibnu Abbas, beliau mengkasar salat, bahkan beliau tidak berpuasa ketika dalam perjalanan yang hitungan jalan adalah 16 farsah. Di situ disampaikan apa ibu? Ustaz, farsah itu kurang nago. Nan 1 burud ampe farsah. Nan farsah itu 3 mil. Nan samil itu 1800 ampe 28 meter. Panjang apa menjeliklah. Kemudian yang 6 balih farsah tu bara kilonya lebih kurang 82,5 kilometer. Adapun ukuran 90 kilo, 85 kilo atau ukuran dipanjangkan. Jadi Bapak Ibu, ke Padang awak lah boleh kita menjamak? Allah boleh ya? Allah kenapa? Lah 90. Bama. Yo, kan lancak menjamak cakap dah. Kajian buat tadi mengecean menjamak mangkasargo asal kita berjalan. Apakah joto, jonda, jalan kaki, jokudo. Jangan gara-gara itu akan jotonya Ustaz mengalah ke menjamak-jamak wak. Hukumnya asal status wak musafir boleh menjamak. Walaupun jatuh pribadi Pak. Ya. Awak kan jatuh pribadi Ustaz. Kami bisa berhenti di mana saja. Betul Bu. Tapi ibu harus tiba di bandara jam 5. Kalau ibu sembahyang ampe rakaat di jalan, ibu tinggal. Kami apa ibu? Pergi ke Medan Pak. Aceh kami dari Siko ke Medan tadi ke Aceh. Kami dalam perjalanan menjamak. Kenapa demikian? Kadang-kadang tak sebut musajik lah. Atau musajik gua ada. Ayah bulu nak ada. Atau musajik ada. Orang kafir sambuh sinan. Was-was tak sembahyang dia.
Jadi sistem dalam Islam bukan dipandang berjalan joto jonda je pesawat. Apa bulan puasa ke Jakarta aja pesawat berapa jam dari Siko? Anggap 1,5 jam ke 2 jam ke Padang. Dari Padang, dari BIM ke Tangerang 1,5 jam. Itulah musafir. Boleh kita manjama, boleh kita ndak puasa. Boleh ke buat ya? Ndak harus dah, ndak wajib dah. Boleh. Rupanya payah kita serombongan, tiba dapat nak kamari, ndak ada bukanya, dan yang saya dalam pesawatnya. Awak dia nampak makanan kok, ada kesempatan makan lah kah? Cuman hari lain wajib kan ganti. Kalau kita fikir-fikir apa ibu, kalau ndak ada rasanya yang membalikkan awak, lanjutkanlah puasa. Tapi itulah kajinya, awak lah digih izin di agama. Jadi apa ibu? Ka Padang ibu lah boleh menjamak, ibu lah boleh mangkasar. Acak bu? Menghadiri undangan perkawinan termasuk safar wajib. Kalau di acara tu ndak ada perbuatan maksiat. Kalau awak menghadiri undangan pertama kali itu, acara itu awak tahunya kan di saat awak datang tu memang tak ada maksiat Ustaz. Cuman habis pernikahan orang tu ada acara selanjutnya makan-makan, salam-salaman. Setelah itu orang tu kan lagi sampai malam. Malam-malam ada maksiat. Awak kan tak ada situ ya. Boleh. Ya. Jadi apa ibu? Ibu boleh balik kanan. Ketika dalam baralik tadi, jolong sok tiba di muka alik. Lah joget-joget laki-laki je perusi. Ibu boleh balik kanan. Kenapa demikian? Menghadiri acara seperti itu termasuk larangan dalam Islam. Nanti ada hadis apa ibu? Aku pernah menyampaikan, orang yang datang melihat orang bermain musik, orang berjoget-joget, sengaja nyopai mencaliak subba, disumbekkan kata lingonyo al-anik, subba fi udhunaihi anik, disumbekkan kata lingonyo kelak anik go peluru angin yang dilelehkan. Jadi boleh saja bu. Awak kadang-kadang biar tiap go. Bahkan satu lagu-lagu di muka tu. Hati-hati apa ibu? Ikut contoh nan awak anggap biasa, tapi agama melarang sebetulnya. Bah mak, tak boleh ada mak. Kenapa demikian? Karena mempertontonkan laki-laki dan perempuan di panggung. Caliak dulu, laki-laki perusi dateh. Kalau perusi berjoget-jogetnya sama saja bapak ibu. Ibu caliak Nisa Sabian berlagu-lagu. Ya. Karena ini zaman kini pandangan masyarakat memang marah-marah. Ada orang mengajar itu olah kuno tu, ketinggalan zaman. Itu mengaruh ke dia kan anak-anak tu, anak-anak muda yang muda-muda kenangan dia untuk tu nanti. Awaklah gaya yo, kalau tak mau pulanglah. Itu dia orang. Bapak ibu, ukurannya bukan syahwat keinginan kita Bapak ibu. Ukuran kebaikan itu agama. Mau Bapak ibu, mau contohkan di Bali kecil orang bu. Orang tak berpakaian itu baik. Kenapa? Lah biasa di sinan. Apakah ketika biasa akan dianggap boleh? Tak. Bapak ibu, kalau sekadang cucu ibu go disuruh berjoget di muka bu, tak akan mengundang syahwat. Tapi nang gadih-gadih rancak basuruh berjoget di muka bu,
Dicalik jadi apa-apa, lupa apa je ibu di rumah. Iya. Nyepakai minim, apa go tiba mencalik baralik, lasik mencalik lapak go. Ndak takana baso do ibu di rumah do. Atu makonya gigi aja kesempatan le ibu. Ndak do. Ai goye lain lo. Abo contohkan istri di rumah lupa kecap haji ko. Jangan disampiang mau lupa Ustaz. Gara-gara mentil rencako. Jujur Jujur sangat. Maka pernah mau sampaikan apa ibu? Maaf mau sampaikan. Kami di pondok bu, Buya memberikan fatwa bahwa mulai 2003 balik kata dulu. Tak boleh menampilkan perempuan di acara-acara perhelatan pondok. Contoh, nak jadi protokol, tak boleh parusi. Mimpin lagu Indonesia Raya, tak boleh orang parusi. Tak boleh orang parusi sampai kami ibu. Kenapa demikian? Jangan perempuan merancak-rancakkan suara lagunya sedang baca Quran. Sebagian bapak beko meraso yang berbeda. Ibu kalau anak MDA, go barabano biasalah bu. Atau ibu-ibu yang lah langsung tua sangat, biarlah. Ayo, ada lo kajinya bu. Itulah bu. Bu, di tetangga kami di Sungai Pua namanya di Surakapau. Ketika khatam Al-Quran tu tidak pernah pakai drum band, pakai rabano. Satulah mak-mak gonok-gonok rabano mangko. Dan itu Bapak Ibu tidak akan mengundang syahwat. Maaf Pak Ibu, apa yang kaji tadi? Ada safar yang pada prinsipnya wajib, tapi kan bisa berubah menjadi tidak wajib. Apa itu? Undangan walimah. Kalau ditampik walimah tadi ada perbuatan maksiat yang jalih. Ditampik-tampik baralik bu, disediakan tampik khusus laki-laki parusi. Maka di sana laki parusi dan bujang dan gadis. Ikut termasuk tempat walimah yang mengundang maksiat. Alah bu. Kemudian yang ketiga, syarat daripada mengkasar salat ayakuna muaddiyan lis salati rubaiyah. Maknanya adalah salat yang akan dikasar itu salat yang jumlah rakaatnya 4. Boleh dikasar zuhur, asar, isya. Amma salatu sunaiyah wa thulathiyah, adapun salat yang jumlah rakaatnya 2 atau 3, maka tidak ada kasar. Aku paham gitu Bapak Ibu? Ya. Kemudian Bapak Ibu, sidang dirahmati Allah, yang keempat, syarat orang untuk menjamak atau mengkasar ayyanwiya ma'al ihram. Dia niatkan mengkasar itu ketika takbiratul ihram. Contoh, akan baca usalli bu atau nawaitu usalli fardaz zuhri maksuratan. Bahasa Arabnya, aku salat fardu zuhur 2 rakaat, aku kasar karena Allah. Allahu Akbar. Atunya nyekan yang niat dalam kaji kan di hati mah. Tapi kalau lafaznya nawaitu zuhra atau usalli fardaz zuhri rak'ataini maksurah, dikasar. Aku salat zuhur 2 rakaat karena kasar. Allahu Akbar. Ya tiawa. Jadi dia bukan kasar. Ba baji. Kalimat kasar enggak ada kasar. Maksur boleh. Kalau bahasa maksur, bahasanya kasar boleh. Ya. Bahasa kan kasar kok. Bahasa Arabnya maksurah, dikasar, dipendekkan. Dia aku kasar salat boleh. Aku salat zuhur 2 rakaat, aku kasarkan Allah.
Boleh. Aku pendekkan maknanya. Aku sholat zuhur mengkasar gitu. Boleh. Sengaja aku sholat zuhur mengkasar. Boleh. Makna mengkasar go, memendekkan. Tapi ada kaji yang lupa mau sampaikan Bapak Ibu jamaah rahmati Allah. Apa itu? Bapak Ibu yang kan berangkat kan nunggu travel di rumah kadang-kadang. Untuk kedepannya ibu tidak boleh menjamak atau mengkasar. Ibu ke Pekanbaru, jam barau tu menjapui, jam 2 balik lewat. Hanya ibu langsung selah jamakkan asar, bekun di jalan nak semayang lah. Boleh ya? Tidak. Kenapa tidak boleh? Ibu masih di rumah. Tas status bapak ibu belum musafir. Bila status wak dikatakan musafir, awak niat keluar dari nagari awak niat untuk pergi berjalan, lah keluar di batih nagari, maka status wak namanya musafir. Tentu apa dan tahu batih nagari siko. Kau juang, mana-mana kau juang kian. Kau juang berarti Ruhama apa? Pinang Baliri. Itunya. Kalau kapun pintu koto. Kalau kasinan Pulai Mudia. Ustaz, kami PK Medan Ustaz. Kami nunggu to di ALS di Manggih Simpang Limau. Lah boleh kami menjamak Makassar. Allah dek status awak lah namanya musafir. Berangkat 2. Ya kalau Makassar 2. Jamak kasar tu. Kalau jamak kasar 2 empeknya. Yo, ndak 22 banyaklah tu. Yo. Ndak yo, 22. Mereka apa ibu jangan lupa mak. Jangan lupa kita apa ibu memberikan keterangan segitik. Ya. Ikut contoh apa ibu jamak saja. Kalau menjamak mengumpulkan waktu. Contoh wabik jamak takdim. Jamak takdim itu adalah melakukan salat asar di waktu zuhur. Iko nama jamak takdim. Ada tisu alim. Ya. Iko melakukan salat asar di waktu zuhur. Bacaranya kini waktu zuhur kok. Wak niatkan aku jamakkan asar ke zuhur. Wak niatlah usalli fardaz zuhri 4 rakaatin mustaqbil kiblati. Jamak asar, jamak takdim. Lah kita salat 4 rakaat, lah sudah zuhur salam awak tu tagak awak niatkan asar. Itu jamak saja. Pak. Di bawahnya beko ada namanya jamak dan kasar. Sama kita lakukan salat asar di waktu zuhur. Caranya caranya kita lakukan zuhur 2 rakaat, sudah tu asar 2 rakaat. Tapi apa sudah sembahyang 2 nak dosa sunat lah. Kalau sudah zuhur tak ada zikir dah. Langsung. Boleh berbatas hanya dengan iqamat, atau sudah zuhur ulu awak lapih. Boleh sekedar pergi baulua. Tapi sudah pak lapih ulua, pergi baulua. Pak apa tahu tak luar sebab jurang. Anda dah. Ini tak waktu Ustaz. Cuman pengumuman misalnya yang bawa kawan-kawan atau jamaah. Ini salah dua jamaah langsung ini langsung nyari kamar. Boleh. Itu hajat sekedar. Tapi harusnya bu di awal sebelum. Ada jalan.
Kalau jamak takhir, zuhur wak karajokan di waktu asar. Bacaronyo, niat jamak mesti di waktu salat yang pertama. Amu kasui santa pak. Ya. Lualah masuk. Ya. Nian jamak. Aku jamakkan zuhur ke asar. Rupanya pak takalok di teoto. Lalu sajak pukul balik. Tasintak se pukul ampek lah. Tajambara lamsu asa. Allah, mako zuhur cako nak bisa jamak le dah. Kenapa? Dia apa ndak niatkan tadi awal. Napa, Bu? Kan ada ibu kan? Jadi niatnya menyengaja jamak itu mesti di waktu salat yang pertama. Contoh, zuhur kini masuk jam 12 lewat 10. Maka rentang waktu minatkan jamak go sampai jam 5 lewat 5 kalau kini go. Yo, contoh Pak. Apa kan dia tu terlalu tersintak jam 3. Icali jam 3 sehari mah nak taraso dah deh. Awak semua luar dah. Niatkanlah aku jamakkan zuhur ke asar. Beko paslah baranti wa nama nan kadulu boleh pilih. Dulukan zuhur. Pak Haji Edward dulukannya zuhur baru asar. Bertanya. Kalau jamak ampek je. Yo. Bertanya ke Pak Haji. Pak Haji kok dulu luar perasa. Dek tertib sembayang dulu luar baru asar. Tiba Pak Sati dulukan asar baru zuhur. Pak kok Pak dulukan asar baru zuhur. Kan waktu kan asar nan punya kok. Ambo dulukan nan punya waktu dulu. Baru ambo kudiankan menompang. Kalau jamak takdim, dulukan yang dulu. Jadi apa ibu? Jangan rancu istilah jamak je kasar nak. Jadi ibu boleh pilih jamak saja, kasar saja. Ada jamak kasar. Kita boleh memilih jamak saja. Kalau jamak hanya mengumpulkan waktu. Kalau mangkasar memendekkan yang ampek jadi 2. Itunya. Kalau jamak kasar nyo dikumpuan nyo pun dipendekkan. Ya, ambo ketika buat jamaah kana bu kamu saji tarapuang kami jamak. Bahkan dalam kaji fikih ketika kita dalam perjalanan mana rancak sembahyang biasa, sembahyang jamak atau kasar? Rancak jamak kasar. Walaupun joto pribadi. Lalu bu, ketika dalam perjalanan musafir yang jauh cako, yang rancak salat biasa. Ya artinya saya biasa go tiba katu masuk berarti 1. Atau jamak saja atau kasar saja. Dalam mazhab fikih banyak mengatakan para ulama rancak jamak kasar. Kenapa demikian? Awaklah degih Allah fasilitas. Sama jibu guys. Di antara saudari ya untuk mendak mau minum. Barasonya bu. Ibu Aci. Ustaz naknya minum ke? Iya deh. Ya, ambo minum senang hati. Begitulah ibarat apa ibu. Allah lah mari kita fasilitas. Cuman jangan dikau besok kaki tinggi ibu jamak-jamak loh. Nak kaki tinggi nak bisa loh. Ya, bisa ibu lah menjamak-jamak lah. Kamu apa ji? Nak ada dong. Nak ada pengantin nak ada menjamak. Ya. Jadi apa ibu jadi Allah kini kan banyak kok. Tambah kaji. Urang baralik boleh menjamak. Ndak do halangannya. Itu kaji tambah.
dalam Al-Quran jago idza darabtum fil ardi, apabila kamu berjalan di permukaan bumi. Berjalan, kau nak jalan tak dah? Kalau pengantin ini kan alasannya Ustaz, memasang tiangnya, mendandannya itu lampu. Jadi itu macam-macam mak dia lampu. Bapak Ibu, lamu itu tidak termasuk alasan yang dibolehkan syariat untuk menjamak atau mengkasar. Beko yang ada tambahnya Bu, sakit orang yang sakitnya go ndak mampunya mengatasi kadang-kadang lah. Atau dah kaji beko tu. Atau orang yang salis boleh jamak kata. Ada alasannya nanti. Tapi kalau pengantin tidak, kenapa demikian? Berhias, memakai suntiang, memakai make up dan segala macam, itu bukan perintah agama Bapak Ibu. Ama rata-rata orang beralik Bu, dalam alik ada dosa. Ada soalik, dosa meninggalkan sembahyang. Minimal Bapak Ibu yang jadi ibu pengantin, dosa ibu ada stay atau melalaikan salat. Lah masuk luar jam 1, jam setengah 1, tiba tamu dari Padang. Awak kawan dulu. Ya, lah sudahnya makan, celik sambal, ayam kurang, kajalah belayam santa dulu. Sudah belayam buatlah bau luak. Pas sudah bau luak, tiba lu bupati AWR. Takana ada Pak, apa gua sehari membuat raun gua. Awak angin tiap gua AWR tiba ke rumah. Ya, wak tunggu-tunggulah foto AWR dulu. Wailah jam 3 sehari. Nah, balah pelu AWR sampai ke laman. Foto lu Pak gua dulu, selfie lu dulu. Tanda AWR ke rumah gue. Rupalah sampai hari. Alah. Lah biasa, lah dua. Demikian apa Ibu kalau kaji awak? Awak kau saat diam sudah selalu bisa jamak kasar kalau awak dah selalu kan siap macam boleh jamak sekali enggak? Enggak boleh ya. Enggak boleh ya. Iya. Kawasan dia beliau kok. Ini pun saya masanya kan salah. Ambo doakan apa sati, amin, tentu menjadi sandiang. Demikian Bapak Ibu, banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.